Omorageri bw'omogusii. Ng'a ecounty yaito ekonyora 8 billion Kenya shillings. Ebilioni eyemo genda abwo mong'ina nare igaa ore morito ntagete ache igaa moe oyomo bweka oyomo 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 bweka. Baba bwate ebesa eye etinyere. Demon. Tenena. Mong'ina oyo oborito bwaye bore emetienyi nane. Igo emetienyi ende ebere oyomo onyorire gento ki? Omwana. Omwana omong'ina oyo acha konyora, tomobeke ense, tomoe bilioni eyemo. Omwana oyo tari koenda nonya enchoo. Akoragera okoragera gweka, tari korara. Anse kobara ebilioni eyemo, akobara eyemo, ibere, akobara ase emiaka sarasini na saba. Ng'a ecounty, ecounty yaito eeire 8 billion, 8 billion. Egento bagokora amatuko aya, Nepaara eyemo bakobeka milioni mia mbiri chi'okobeka amaraba, epaara eyio nabo ekobekwa nonya ne mpaka eke ase amagena ekobekwa, omwaka onde emanye kobekwa erami. Yaani oboibi bore mogaso igoro. Enaro bonchari nabori ng'aki banchari mbatagete baibi. Tikwabwatire omoibi ogosamba. Abaibi be county yaani babeire ababe. Na inche nabatebirie buna omorori bw'omogusii, natebie omweshimiwa Ongwae na omweshimiwa Nyagarama, bonsi bare amo, nkababoria ng'a abaibi abe bababuire gose ninwe abaibi. Nyagarama agateba iga, Ekero naenda ekero naenda Nyamira, gaki omweshimiwa arati, inche tiga abaibi bakore ki? Babwatwe. Omweshimiwa Ongwae ere agakira. Inche nimbwate emiaka ositini na tatu, imanye gokosa omwaka one bw'emia, onye Yeso tarakore ki? Taigana. Ntagete njoka na omura etimu eno ere iga, naende ntagete mbone ng'aki ntokobao bwango enche ende yonsi. Nabaremu tore, ng'a abaibi bare EACC edirector yachire enyia, abanto lasima barare echela. Ntwarenge amatanga igoro gari Nyabitemo Isonde, ngakwana igoro y'amasikani. DC noarenge and I want to repeat this. Momura nare iga igoro osetwe amaino nsa momura ore keyia nomosikani momura ore keyia oigwete nonya namato tari koigwa. Mheshimiwa, tata ngosabe egento eke we must follow it up. Onye naende onye mbagokora boigo we ask this question in parliament. Omosikari oyio, abasikari babwate etabia embe, bwata iga, etabia embe egungete aare kenyenya bakamiokia omonto ekero bakobwatirie ehaki bagaka oyomo risasi agakwa, atari bagaita abanto babere. We will not give them room. We need this kind of lives. Inche ne chinyeni naye nkooni. Nonya na omwana oye naende nabo akoba omojumbe mambia. Nabo akoba omo MCA. Igo our officers be disciplined. If you are not disciplined, tokwansa komboina ekero nyamache iga wanse komboina ng'a ng'aki nari okoru nari ogochi nari kwarure Turkana ngokoboina nari ogochi nari okoru. There is no way mogoika mwanse koboria abanto baye ng'a nari mogochi nari ogochi. I want, I want to point out ng'a abanto abento inywete abanto bakonya komonya inche tindakwana kende tindakwana igoro y'obogabana lakini inwe nababasi bane iga iga tiga ndabori morabori buna nobogabana motagete gose nobodepute motagete inki moratebe onde bwensi oratenene and I'm ready Gosupport omonto oyo. Inche ase bono nomonene bw'omogusii korwa iga mpaka Nyamira. Ng'a. Inche nasabire etamu yane ya kabere nabateebie, Nataka gocha nka iga, emorange? Tiga ndaigwa, morakane? Abaibi boka b'etaoni baria bare ekaunti nabarakane boka. We will deal with them squarely, horizontally and perpendicularly for the same. We will not give them room. Mong'anchere ntebe igoro y'abanto, Mweshimiwa Obedi, constituency eye nenene tata, korwa ande motonto mpaka rogoro. Nomanyete etoire 100 million, ngeire 100 million, okaigwa 100 million. Abasikari aba ng'a administration monye onyeagachere chinyomba echiaki chibesa chibeka agachere chisukuru ebirasi.